tabuk imo hingga jeng thalai mani nin dolog imukai tesing nokai horlai dolog nog an channel subscribe khajangai subscribe khai all notification keroi labaidi ang jisik video imthai upload khai nog nai manni tei joton sakang nog nai mannai nog hamjaga like comment share khai baidi imungai hapung kusuk nai bisa hapung kusuk imungai halap akhul kalai mathango halap akhul kalai toisa kor khai mathalai mani he optik he mathalai picnic chani jeng tabuk jeng tini picnic chani phimani imungai tabok ngai toi samalaikha jeng toi saga tabok jalainai guys nok ani channel nok subscribe khai notification ro ladi imungai toi sahe moin toi sa jeng tini picnic jalainai borok kang mase tak jeng oro dialog kholoi muirok somoi jogal jalai ready khai chalainai nog video so class tak parinai di e toisa toi phaitong nai thalai dari tesang hojak di joto mani ganang nog picnic chan phai ngai ta tilang nog nuan sinai sidi ang sani nang ya aro picnic jane phale mani tabok bosoro he chalai jeng jama khai esing bolong kuthuk mago 4 kilometer kanai nokbailam salmani hey 당신 빨라요. Jala. Online bay hôm nay online bay. Apa hormong na? so guys jeng tau finally phai muirok jogal tongo muirok songnai hinai horok musin paikha optikai mui songnai tak thogrok bului tongo masala jotoro sonai optai songnani hinai songoi ready khai chalainani hinai tabuk mui sai hangeu jani na hangnani jai khai tongo imungai tabuk hormusungoi muitirok songjaka muitirok saka hormusungoi mui wasunggai pengi paikha mui pengtham pengi ready khai oni tongka imungai tang mui niako muirok sagai sapago hormusung tongo optikai hotbusungya bol kisini bagoi ngego hangjak he optikai hango hangeu dika thongno hinai hanglai jani hinai joto ready khai muitung gudunga jogai tongo
tabok sai pai bekai peleka obdikai itu selongo longa tini bisi lai sagai pale bining sai pele mani mga tabok kala tiket dikai pele tungo angga waba kong sabal ja moi tungo sung no thang moi pensani hinai obdikai peleka jeng tabok sekolong besar besar tabok prai tintra kakap tungo thalai mani